Salam. Goarni mingguta ima minggu estomihi. Saihoma gabe partano batu aku. Tapasada maruhata martang yang nahoho mahita. Amin. Horas jala selamat hari Minggu madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Tamado hita madok mauliate tu debata perdengkan basai. Ala dilowas dope hita marsaur di bagasan corona nabadiaon. Laos di Minggu sadarion di patu pahuriata do Minggu keluarga. Anggiat ma lam hot holong dohot dame ditongani bagasta ganuk. Jalan pujian dohot parsombahonan. Papatarhon sodang ni hamuliau ni Jehovah, ima topik ni Minggu sadarion. Ganup hita dohot keluarga, disosoi papatarhon sodang ni Kristus, asalam martaba bilangan niaka na porsea, jala marsangap goar ni tuhata, mared de mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarnya anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Ai ibana hapatean jala parmulan ni nasa na adong, natamado ibana, dinatinogihonna torop anak tu hasangapon perdengkaton sun iduk ni hangulun nasida, marhite-hite hapor suhon. Haleluya. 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 Martang yang mahita
Ale Tuhan debata amani saluhut para sinirohaon nunga ditatap ho hami bang somon ay nang manjua ho mangalehon anakmu nasasaday Tuhan Yesus Kristus tutangan ni perdosa asa taunon na haleaon dohot siap ni bagi sahat roha dihau na pinarsilang sa itupahi hami marhite-hite asini roham asa margogo hami jalan marbenget di roha songon anak haholongan ni rohami diaka si taonon asa marsangap guarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus dohot todi porbadia marhite-hite hami. Amin. Patik ni debata di Minggu Keluarga Sadarion tarsurat di pasal mentul pulpitu ayat 27 sahat 28. Sumurut maho sian najati jala ulahon nadinggan asa maringanan ho saliling lilingna. Ai holong do rohani Jahoba midaum. Jaladang tagamon tadi kononna akana sianna. Sai ramotanna do nasida saleleng-lelengna. Ala yang go pinopar ni akka parjahati siap do sogot. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita tutuhan debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon naumbar tepatik mi. Amin.
hamu dongan nahi naholongan, dilehod debatado tiki na macayarga, buhi hitarap dohot keluarga, mamuji pasangap guarna, marhite minggu keluarga di bagasat tikion. Atong dia masih dohonota. No Tuhan, senasa rohanami. Ainunga di basa-basa hoko tuhami hangoluan dohot asini roha. Jala panatapmu mangaramoti hosanami. Di minggu keluarga sadarion, ganup hita dohot keluarga, disosoido asa papatarhos sodang ni Kristus, malua maaka na dihahuluman, jala taruli hatuaun dohot lasni roha. Tuhan Jehovah, ahudo manupak di hamu, asa menjadi pasu-pasu hamu sogot, unang hamu mabiar, pagomos hamu ma tangam muna. Hamaolon laho papatarhon sodang ni Kristusi margogo jala marbisuk ma ganup keluarga ingot mahatana na maddok Immanuel say nadonganan na dohita ng ganup keluarga ibana do partano bawan ni hita Disondo hami Tuhan patau jala pargogoy mahami saluhutna amin. Tatopot lima dosata nagodangi tu debata martangyang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo na suatu dosan. Pardenggan basa doho jala ro di salileng nilileng na do asini roham. Hujau hami do guarmu na bajai ala targogot hami marningot dosa nami. Saya si maroham midahamion. Marpamuati maroham di hajahaton nami, jala saya unang beingot akka dosa nami, ay jot-jot do hami mardosa maradopon ho, jala jot-jot do husungguli hami rimasmu, marhite pangalosyon nami di hatam, unang alang asini roham,
sayuru pimahami, ho ale Tuhan debata hatuaun nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alanya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata, taringot tu hasesan ni dosata, molotung adong manang ise namar dosa, adong do pangodiota diamai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai, jala ibana do pardengganan, taringot tu dosata, alain dada holan taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion, hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Turbuk epistel di parmingguata sadarion, imana tersurat di 2 Korintus 3 ayat 12, 1 pasal 4 ayat 2, tajahama margati soring. Marhiras ni roha situtudo hami, atong mangasahon pakrimon na say balga. Dang huti rohami besi Musa, nama kupupi bohina, asa unang dibereng halak Israel, ujung nina o sapui. Alay gabi tekang do rohana sida, airo disadari otong do tertutup perjanjian lama, jukpa dijahai, laos sediuka dope, ala hola di bagasan Kristus di pasohoti. Olo tahe, ro disadarion peak do pakupui di atas rohana sida, uju dijah surati si Musa. Alay disimulak rohana sida madapot tot Tuhani, buaton nama pakupupi. Tuhani do tondii, jala ia disi tondini Tuhani, disi do haluaon. Alayang guhita saluhutna, akan nasinerdangan ni hasangapon ni Tuhani, so hukup bohita, paubaon nama hita, gabi tudos turupana, maddapot ragam ni hasangapon, marguru tutuhan ni todii. Onpe, ala naung hujalohami tohonanon, sian pangasina dihami, dang marnalo jahami. Sadok, utulakon hami doakan nabuni, akka si hailahonon hon, aidang marakal hami, jaladang marlaok hubahin hami hatani debata, hasit tongani do hupapatar hami, gabe jongjong hami, tadaw ni rohani saluhut na jolma, diadopan ni debata, ido sahatna martua ma na tumangihon hata ni debata, jala na upiopsa. Amin.
porsiautai, songon nahi natidakon di dongata saha porsiaon di sadok portibion, rapma hitam dok. Ahu porsia di debata Jahoba, ido ama parguguna suatu dosan, natu mepalangit dohotano. Ahu porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasasadai, imana tinukuhon di si Maria, nagabe-gabea siato di perbadia, adorang sesabu. Ido tuhata, natu maun na bernit, di panghuman ni Silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, natuat tuban watoru kitano, namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik susurgo, lahu hudul sisiamun di debata Jahoba, amanai pargugo na suatu dosani, di sima ibana, pai mamulak togot tutanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate, au porsia di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akka na badia, dohot dihasisan di dosa, dohot dihatai na maddok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguduan na sora sudah. Amin.
Salam. Titing di Minggu Estomihi 2 Maret 2025 pukul 7 WIB. Nomor sada jadwal pertanyaan daerah hari Rabu tanggal 5 Maret 2025 pukul 10 WIB. Daerah sada Riau Patra Komala dijabuni amang situa saut simbolon rohana boru naibaho inganan ruang konsistori lantai sada. Daerah Tolu Dago di Jabuni Wiliater Siagian Situan Nensi boru 5 juta Jalan Ligar Agung nomor 30. Daerah Opat Sarbuncip di Jabuni Nyonya Rustina Sitorus boru Tapu Bolon dohok keluarga Dortan Sitorus Lasmeida boru Tambun inganan Jalan Sari Manis Opat Blok Sapulalu nomor 56 Sarijadi. Hari Kamis tanggal 6 Maret 2025 pukul 10 WIB. Daerah 5 Malabar di Bagasni Roland Si Dabutar Novita Borsitopul inganan ruang konsistori lantai sada. Daerah Onom Bansel di Jabu Nyonya Ruli Panjaitan boru 5 juta do Takas Sirait Renita boru Panjaitan inganan Jalan Peta nomor Pitu Bulalu A. Daerah Pitu Pajajaran di Bagasni Peberlin Sitopul Roma boru Siahan Jalan Barumeus 2 nomor 4 Perum Barumeus Cimindiraya. Nomor 2 Ruas Natamba Mamukas Yanari Minggu Sadarion Nunga Gabe Ruas Niruata Ima keluarga Sunaria Gunawan Lumban Raja Mona Krisdayanti Boru Sialoho Rapdohot Sahalak Ianak Konasida Siang Gereja HKBP Bandung Barat masuk tu daerah Walu Bypass Timur. Nomor 3 Ruas Napindah Mamukas Yan Ari Minggu Sadarion 2 Maret 2025 Nunggah pindah Harwason tu gereja HKBP Taman Mini Resort Taman Mini Ima sada keluarga Hariman Kristina Kristian Sitangkang Kartika Indah Boru Manurung Rapdo 2 Halak Yanekonna Ruas daerah Pitu Pajajaran. 2 keluarga Herman Anton Tambunan Rona Rata Novarina Boru Manurung Rapdohot 2 Halak Yanekonna Ruas daerah Pitu Pajajaran. Nomor 4 Pasu-Pasu Perbagason. Nah di hari Sabtu tanggal 1 Maret 2025 pukul sia WIB di gereja HKBP Warakas Nunga Manjalo Pasu-Pasu Perbagason Ima Meida Mita Sari Boruni keluarga Rasum Sugi Yami Ruas Marsa Salak HKBP Bandung Dohot Joshua Kelvin Nauli Siregar anak di keluarga Jasmine Siregar Santi Boru Sipautar Ruas gereja HKBP Warakas Resort Warakas. Nomor 5 Permingguan keluarga sada di permingguan pukul Pitu Sadarion di Patu Pado permingguan keluarga Marhata Batak permingguan diobasi keluarga Nang Wikna Gabesong Leider Manang Parmusik. 2 Pasaton amplop persembahan bulan keluarga Dohita Sadarion. Nomor 6 permingguan khusus di permingguan pukul 15 do 10 WIB Sadarion di Patu Pado acara khusus Lao Parbohaton Akka Yanak Kota Persikola Nang mahasiswa menghadapi semester nabaru. Nomor 7 donor darah Sadarion pukul 8 saat di pukul 12 WIB maringanan di Poliklinik HKBP Bandung di Patu Pado ulaun donor darah Asaria Mahita Mandohoti ulauni.
Nomor 8, Pandidion Nabadia. Di parmingguon pukul 10 WIB nanengro tanggal 10 Maret 2025 di Patupado Pandidion Nabadia. Formulir pendaftaran diparade di ruang konsistori lantai sada manang tu kantor huria di tiki hari kerja. Formulir dipasah tu kantor lumambakna hari Kamis tanggal 6 Maret 2025 dung ditandatangani situa witnabe. Bimbingan tunatoras di Patupa di hari Jumat tanggal 7 Maret 2025 pukul 10 WIB maringana di Gereja Town. Nomor sia, Konven Distrik di hari Senin tanggal 3 Maret 2025 pukul 10 WIB maringana di AKBP Semarang Barat di Patupado Konven Distrik. Borhak do aka panditata mandohoti konveni. Nomor 10, Sinode Distrik di hari Senin sahak ro di hari Selasa tanggal 3 Maret sahak ro di tanggal 4 Maret 2025 maringanan di Hotel Pandanaran Simpang 5 Semarang di Patupado Sinode Distrik. Aka guar ni naparsido sianake Bandung do resorta Boima Tajaha di Tikting. Nomor 10 sada, pendaftaran parhobas seksi musik. Seksi musik Dewan Marturiah KBP Bandung menjauh hita ruas nagiot rohana lau marhobas asareta mendaftar gabe par musik nang song leader dibuka sian minggu 2 Maret sah rodi Senin 17 Maret nanengro. Duksi dung manja tikting di pasar Dewan Marturiata do panorangion. Songonima tikting di bagasa minggon tuata na mamasu-masu hita salunda. Shalom. Yang kami hormati Amang Pendeta dan para haladu yang bertugas pada pagi hari ini, yang kami kasihi Amang, Inang, dan adik-adik Naposo yang mengikuti ibadah pada minggu pada pagi hari ini. Puji dan syukur kepada Tuhan yang telah mengumpulkan kita pada pagi ini untuk beribadah dan memuliakan nama Tuhan. Dan hari ini kami mewakili seksi musik Dewan Marturia HKBP Bandung ingin mengajak Bapak Amang, Inang, dan Naposo, adik-adik Naposo untuk melayani Tuhan dalam talenta yang telah diberikan Tuhan kepada kita, khususnya dalam bidang musik dan pujian. Seperti yang tertulis dalam Mazmur 150 ayat 6, biarlah segala yang bernafas memuji Tuhan. Musik dan pujian adalah bagian penting dalam ibadah kita, yang bukan saja memperindah suasana ibadah, tetapi juga membawa jemaat lebih dekat kepada Tuhan. Saat ini huria kita kekurangan pelayan, khususnya pada bidang yang melayani dalam bidang peribadahan sebagai pemusik maupun song leader. Kadang-kadang mereka harus bertugas 2 atau 3 kali di dalam satu hari minggu. Jadi oleh karena itu kami dari seksi musik ingin mengundang Amang, Inang, dan adik-adik Naposo sekalian yang memiliki kerinduan untuk melayani sebagai pemusik atau song leader di gereja kita ini. Jika Amang dan Inang dan adik-adik Naposo bisa memainkan alat musik atau tergerak untuk melayani sebagai pemimpin pujian atau song leader, mari jangan ragu untuk mendaftar dan bergabung dengan seksi musik untuk melayani di gereja kita. Jangan berpikir bahwa kita harus sempurna dulu untuk melayani Tuhan, karena Tuhan tidak mencari yang paling hebat, tetapi yang bersedia dipakainya. Mari kita bersama-sama mempersembahkan yang terbaik bagi Tuhan. Bagi Amang, Inang, dan adik-adik Naposo yang tergerak untuk melayani, kami mempersilahkan untuk mendaftar setelah ibadah selesai di depan pendaftaran nanti, dan atau menghubungi nomor yang tersedia pada QR code
atau langsung juga mendaftar melalui QR code itu juga. Tim seksi musik dan adik-adik Naposo nanti akan menghubungi kembali setiap jemaat yang mendaftar. Kami sangat menantikan kesediaan Amang Inang dan adik-adik Naposo sekalian untuk bergabung di dalam seksi musik. Demikian kami sampaikan. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas.
Arede mahita sian buku ede nomor 450 laos tapasahatma pelian sadaa dohot sadabi. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha ima namangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen.
Shalom. Horas madihita saluhutna. Kadamang dohot dainang hanggi na pinaribot kita saluhutna na pungunway di bagas joro ni Tuhan tadi tikyon tatangihon ma hata ni debata tongon na tapatupa minggu keluarga. Ima na tersurat di 2 Musa bintu 34 Mamuk kamay siyan ayat 20 sia tolhasma tu ayat 25 ujahama di hita hatutuat ni si Musa sia dolok Sinai. Jadi dinatuati Musa sia dolok Sinai uhud patiop-tiop na dua lei panidangion di bagasa tanganna dinatuati ibana sia doluhi alai dang di boto Musa naung marsinod dang sisik ni bohinai ala naung makatai ibana dohot Jahuba. Jadi di bereng arod dohot sude halak Israel ma Musa HP idama nunga marsinod dang sisik ni bohina gabe mabiar nasida roju monok tu ibana. Jadi di jauh Musa mana sida, gabe mulak nasida tu ibana. Arod dohot sude iduk ni luhutani. Laos makatai ma Musa dohot nasida. Jadi dung songoni Roma jumonok sude halak Israel. Gabe di patolhas Musa matu nasida sude hata na pinabua ni Jahoba tu ibana di dolok Sinai. Jadi dung tolhas hatai di hatahon Musa matu nasida di bahem masada pakukupi tubohina alai molo masuk Musa tuadopan ni Jahoba naing makatai dohot ibana di pasisi ma pakukupi pai maruar ibana Muse. Jadi dung ruar ibana di hatahon matu halak Israel hata natinonahon tu ibana. Jadi di ida halak Israel mabohini Musa. Pola marsinod dang sisik ni bohini Musa. Gabe di pasuang Musa mapakukupi itu bohina. Paima masuk ibana Muse makatai dohot Jahuba. Ido sah. Selamat hari Minggu madihita. Selamat mengikuti ibadah keluarga dengan sukacita. Saya mau mengajak kita melalui sukacita kita beserta keluarga, sahabat, saudara-saudara kita yang bersekutu di sini, tidak jauh seperti apa yang dilakukan oleh Musa. Dia bertemu dengan Allah di Gunung Sinai. Demikian juga dengan sukacita kita bahwa kita bertemu dengan Allah. Amin. Tetapi di balik sukacita kita pada saat ini, kita diajak untuk melihat kilas balik latar belakang hukum Taurat yang diberikan Tuhan kepada umatnya. Wajak majuhita mengarimangi sada edde, ya buku edde nomor 123 ayat 3. Tidak disi saya jok dohu tadikon dalam mi natigori. Kristenau HP hutodong dalam hamaguani. Tabu mamolota eddeon. Dalam mi
amang doho dainang dohonom mudo tu Jehovah hutadikko dalammu anggo swadong hubunganmu doho ibana. Kita tidak akan pernah mengatakan mengingkari janji kalau kita sudah melakukan perjanjian. Alani puasa di pasahat debata 10 uhumi tu bangsoi. Karena satu hal yang tidak mereka sadari, Tuhan sudah menyatakan di dalam kitab Ulangan 7 ayat 6 itu. Sebab engkaulah umat yang kudus bagi Tuhan. Engkaulah yang dipilih oleh Tuhan. Karena itu Tuhan sudah menyatakan bangsa itu adalah bangsa pilihannya. Umat yang Dia kuduskan. Songonidona kita di Bagasan Tikion. Kita tidak hanya sekedar percaya, tetapi kita menjadi umat Tuhan yang kudus, yang telah dipilih. Sehingga ketika kita menjadi umat pilihan Tuhan yang dikuduskan oleh Tuhan, tidak akan mungkin kita menyanyikan Saijo Jokdo Hutadikon dalam minatigori. Apa hubungannya? Aiban naung gabe bangsoni debatado hita. Kita sudah menjadi umat Tuhan. Maka ketika kita melakukan apa yang sesuai dengan keinginan kita, kita melanggar perintah Tuhan, maka kita sadar di tengah-tengah penyesalan itu, maka kita menyanyikan Sai Jokdo Hutadikon dalam minatigori. Kita harus percaya manginang sukacita yang kita dapatkan pada hari ini karena kita menjadi umat pilihan Tuhan. Dangadong jolma naboy marlas ni roha molo somangulu ibana di bagasan Tuhan ini. Hanya orang-orang yang percaya dan hidup di dalam Tuhanlah yang memiliki sukacita, yang mendapatkan kebahagiaan. Songone deni wek malabar nak keningati. Saya naik marsinondang. Cahaya itu tidak pernah padam dan cahaya itu harus berkorban. Ido adong du pasa istilahnya kenapa sutaringot tu cahayaon indah songonon. Kalau sudah ada lampu, untuk apa lilin? Kalau sudah ada aku, untuk apa ada yang lain? Ate. Jadi kalau kita sudah sekali bercahaya, jangan redup-redup lagi, ya. Ikon akuat tadi. Alani berengot tama hamu akamang dotina. Bagaimana proses Allah mengasihi umatnya dengan pelanggaran-pelanggaran yang dia lakukan. Allah begitu baik. Ayang gomar gugodo bangsoi, anggomar gugodo hita, dan mungkin terbuang bangsoi. Anggomar gugodo hita di tonga-tonga ni ngoluta, apa mungkin kita punya persoalan pergumulan hidup? Ayang gugodo, dakya homorong-orong. Ayang gugodo dakya homar sahid. Alai dung diputuson bangsoi hubungan nasida dohot hati goran ni debata. Hubungan nasida dohot pasu-pasu ni debata, pangaramotion ni debata, diuji debatado nasida,
marhite-hite pabuangan ini, apakah mereka bisa bangkit apa tidak? Tidak bisa. Alanido honot tama. Dangadok kabela batta. Anggoso alani debata. Amin. Keluarga kita yang berkumpul di sini, kita tidak akan pernah mendapatkan bahagia, kebahagiaan, sukacita. Anggoso debata, na campur tangan, mangaramoti hita. Alai molo ta coba pada diri ta siat debata, berekamu maah mana masa. Sekalipun Tuhan memakai Musa, dia tidak pernah membayangkan sekuat apa dia bisa mengalahkan tentara Mesir itu. Sekalipun Tuhan memakai Musa dan memakai perangkat-perangkatnya, mereka tidak pernah punya firasat dan kekuatan untuk membelah laut itu supaya mereka bisa menyeberang. Jangan dong diri punasida, mergogo nasida di sini. Kita juga sebagai umat Tuhan unang dokon. Molo marlas ni roa ho ngasikop ngolum. Molo apala ro saotik galubang ningolui unang Peter dokon. Naung ditadikot Tuhan ido kami manang nadang. Pardalanan ni bangso Israel di parhorsihan di padang gurun itulah proses kehidupan. Alani tapi lima. Dia do tumabu. Marpugus sinaddo gabi mamora. Manang mamora gabi pugus. Nauto hinaddo gabi pistar manang napistari gabi oto. Idoy ba nabisuk berakik-rakik ke hulu, berang-rang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, moloi tikos. Ale moloi dok bersakit-sakit dahulu, laos mate mamuse moloi. Tetapi di balik itu ada pengharapan. Kita sebagai orang percaya punya pengharapan. Ketika Tuhan tidak meninggalkan kita dan kita tidak meninggalkan Tuhan, pasti harapan itu ada. Berkemuma. Saleleng so di bagasa Tuhani, saleleng so posro hatta di bagasa Tuhani, saleleng so yaki kita di pangaramoton ni Tuhani, selain kita tidak percaya bahwa Tuhan menyertai kehidupan setiap pribadi dan keluarga kita. Mereka muma ahamana masa. Di hagaleotai las sobarani do hita maniup tangan di Tuhani. Sungunido bangsui umat Tuhan yang di padang gurun itu karena mereka dikuasai kekhawatiran bukan karena kuasa Tuhan yang mereka andalkan, maka kelemahan penindasan itu pun mereka pelihara. Ahmadido. Ay namanyik-sahami doho debata, namanyik-sahami doho Musa, ay tumagot dohami di Mesir nang pedi perbudakan mangat dohami di sini. Ay holan na mangat dohuro na manguluon. Ay molo marsyajar hita holan na nang maboto majaha doho maretong daw. Natuari di patupa kuriat tanong marhite seksi pendidikan tuaka anak kota remaja bagaimana mencapai universitas impian, tetapi di balik itu semua bagaimana menciptakan generasi gereja kita yang sukses dan kreatif. Nanaing sidohonod di si ay mulo porseya hita dangadong dijamit debata na suadupa mo parukilon. Alay di tonga-tonga ni parukilo peho naing berengon ni debata unang madele. Di tonga-tonga ni las ni roha peho di bereng debatado unang pangasahon las ni rohami. Anggo soboy do las ni rohami mapahil las roha ni dongammu. Ide banda ido hata ni debata na kining marhite edetai di nomor 122 Kristenau HP hutodong dalan hamaguaning.
Setiap hari kita berpacu dalam kehidupan kita, laos di bagasan setiap hari ido, dang mernida si malolongta, lahu mangula kasiulota, ape taho asal mamangulu, ape taho asal madapota mangan. Dangi. Alai tabereng mahaburjuan di debata. Kebaikan Tuhan dengan kegagalan umat pilihannya itu terbukti ketika pertama kali dia memberikan batu lo itu dan pecah alannya. Haju katon dibangsui, haju gulun dibangsui, alai dang menyerah di bata. Tuhan tidak menyerah sekali. Tuhan menyatakan bahwa kamu adalah umat pilihanku. Kamu adalah umat yang kudus. Bukan perbuatan kita yang menguduskan kita. Bukan perbuatan kita yang membuat kita dipilih oleh Tuhan. Tetapi kasih setia Tuhan itulah yang membuat kita kudus. Kasih setia Tuhan itulah yang membuat kita menjadi umat pilihan. Alani dijui mana mamusesi Musa. Ikorodo Musa dapot tonau. Ai ikosaha do bangsoki hubai tutano. Naung hupabua nanaing silehonok. Aku adalah Allah yang tidak pencemburu, yang tidak membalaskan kejahatan. Tetapi aku adalah Tuhan yang penuh kasih setia. Dungi di pasaha iba nama Muse surat tomma ninnatu si Musa. Amanong ni surat tonai. Ima akkadu sa pangalaw siyoni. Tiga tahe patiki. Patik adok 10. Nga sudah hita mabotoi ate. Alay mungkin dak sudah hita boy mangurut ton. Boy do tadok patikon gabi nomoron. Alay sudah do hita. Pakorhon ni pangalos yotai. Lausido pay baruho kita. Bahwa kesalahan yang pertama umat pilihan itu bukan sesamanya, untuk sesamanya atau pribadinya, tetapi kepada Tuhan. Dan jadi ganom. Dan jadi adong debatan asing. Tuhan memberikan waktu kepada kita 24 jam. Jangan jadikan 24 itu menjadi Tuhanmu. Tuhan telah memberikan segala sesuatunya ke dalam kehidupan kita untuk melengkapi kebutuhan kita. Jangan jadikan itu menjadi Tuhanmu. Ide bandai dok, sada siap patik nasa pului, ima patik paupaton. Ahadi dok di sini. Ingot, hamuma, pabadiau. Bukan sekali seminggu. Alai totong ikut pabadiota debata. Kita harus menguduskan Tuhan. Ketika kita awali hidup kita dengan dasar menguduskan Tuhan, maka setiap apa yang kita lakukan itu bertujuan untuk menguduskan Tuhan. Alani berengot tamakama. Molodungdo di pasahat debata tu si Musa patiki tu bangsoi nasahat do itu hita. Kalane dua batu loh itu menggambarkan hati. Gebaran ni rohat taud doi. Alani patik pasal puluhoni naing tu rohami do di surat tu debata. Jala di rohaoddo halubiatta roha doho pikiranoddo halubiatta dohot natino panasing. Molotan natino panasing ciptaan Tuhan atau makhluk ciptaan Tuhan yang lain, Tuhan tidak pernah mengatakan sehati sepikirlah. Saroha sapikiram mahamu. Alai tu jolmaido di pasahat debatai, saroha sapikiram mahamu.
Kenapa? Karena Tuhan telah mengukirkan firman-Nya di dalam hati kita. Alani nang berbeda-beda moladong dua di pamatang tahun, si malolong dua, inganan na berbeda-beda, alay ko sarupa do pangulaon ni. Berek kamu masih malolong tahun, dang buhay sa daw mamereng tu habirang, mamereng tu siamon. Ikor rapat doy. Si malolong nyope, sa tabi pinggol tahun natin. Dang buhay sa daw tinggil tu sasa da tinggil tu son. Ikorak manangi hodoy. Laos songonido ng jari-jari tahun. Sekalipun ini berbeda, satu di kanan, satu di kiri, jari-jarinya ada 5. Alai berek kamu make harmonisasian di tengah tahun. Berbeda-beda dia, inilah menggambarkan sikap daripada manusia. Pribadi manusia. Tuk sajabu pehita dangadok kita nasaroha. Alay berek kamu ma, tung sifat ni sada halap pe songonon, alay berek kamu ma, molodung mardumon, isod do tabuna, martang yang mahita. Karena itu setiap perbedaan, kalau kita bawa secara terbuka, maka itu akan menimbulkan persoalan. Maka setiap persoalan kalau kita gabungkan dan kita berdoa kepada Tuhan, maka kedamaianlah yang akan terjadi. Amin. Songoni doro hatai. 5 di son, 5 di sopatin di debata ikom marsada doi. Menghubungkan kita kembali dengan Tuhan, menghubungkan pribadi kita dengan sesama. Iko kaholonganmu do Tuhan debatam. Iko kaholonganmu do donganmu do sodirim. Alanido molodung do di bagasan debatahi tadi tikion. Iko las do rohatta mamuji bana. Amin. Songo dia malas ni rohami. Jala buasa las roham. Dido edeta nomor 754. Gok las ni roha doa di ngolukon. Taedehom maju. Ngasahat hatani debata tu hita. Alani buasa marlas ni roha hita ala maringan dame ni debata di tonga-tonga ni ngoluta. Ala maringan holong ni debata di tonga-tonga ni ngoluta. Abati maholong ni debata di tonga-tonga ni ngulum dakyalas roha. Holan namarsa do. Molo dia bati holong ni debata di tonga-tonga ni ngulum. Jol mado namarlas ni roha ho marsak. Adong istilah na keren waeng jol mado manuhor kulkas ho ngalian. Alani molodung do mangolu holong ni debata tu hita dapatkanlah identitasmu. Amang boydora gabe dang sada halak batak behitan waeng ditikyo nate. Mulu diberek kamu akan medsos ni halak kita nasa bona pasugiti TikToki marbahasa Batak alay dangadong be ada ni hatana ati. Saya pikir sekalipun orang mengatakan orang Batak itu kasar-kasarin nah holas suarani hitai managugu anggorohai labok mate. Amin. Ay bohama ay jarak ni jabu
tuhauma ido mabani na julu ate. Ayang gunung dua dong hempom mulai na julu halus-halus do halak batak makatai. Bayako kamu majo holarona tuwe-tuwe sian hauma nga demonstrasi pinahan. Nga maret de pinahani laos bersaing ma suara ni pinahani doho suara ni na tuwe-tuwe manggora nakonna. Ayang gonggogo do suara ni pinahani dang mungkin bagian ni anak konna suara ni na tuwe-tuwe. Alani do di tingkat emosional do iban na pitor di do na tuwe-tuwe. Ay ngelek ko pinaham mangan. Dan isukud dobe anak kon na mangam manang nadang. Itu kenyataan. Tapi di balik semua itu, perubahan hidup yang Tuhan nyatakan adalah kamu umatku. Kamu adalah umat yang saya kuduskan. Alani kun hati dakonot tado, kamu akamang doho tinang. Unang holso abeho, molodungdo mian holong ni Tuhani. Didok Tuhan namarmanahami hami tugu hami ruasmon. Jangan pernah kita merasa kalah dengan persoalan ini. Unang galeho manak sungod dia pe parsurion nanya dupamu. Karena itu di tengah-tengah ibadah kita, keluarga kita saat ini ikonadong makomitmen di kita. Tuhan sudah punya komitmen ibana do namarmahani hita. Alani hita pe kodohonot tado. Saya beserta keluarga saya. Songon naridok si Joshua imat. Alai anggoau do dong aku sajabu. Ikut Jehovah do sioluan nami. Ketika kita percaya, setia dan taat kepada Tuhan, maka di sana kita telah menyatakan cahaya kemuliaan Tuhan. Kita sambut kesetiaan kita itu dengan keyakinan kita mangedeho sada ede sadanai piturau saplopa Tuhan namarmahan hami. Rade mahita mamiliho dirita pakeon ni debata songo simusai ala ibana do namarmahani hita. Amin martanya. Inuji pinasanga maho ale Tuhan di bagasan parsauran nami di tikion totong ma ramoti daging dohoto dinami saluhut ruas ni huriam uhati dako kami do holong mi di tonga-tonga ni ngolu nami aladang di balosoko ale Tuhan akka pangulaon nami hajahaton hajukaton ni rohanami maradopoko alai di patuduh hoko do holong miale Tuhan namar mahani hami jala mia doho di tonga-tonga ni ngulu nami marhiti-hiti holong mi alani pos do rohanami pada umum makasahid holso dohot arsak ni roha apulamu akana marsak patuduh honomu akadalan ni ngulu di hami ramotamu hami nang songoni huriam pasada hami totong ali Tuhan parhaladom dohot ruas ni huriam laho mamuji ho di tonga-tonga ni huriamon nunga di patuduh ko holong mi Tuhami barhite-hite nani lopokonommu hatami patik mi turohanami lao songoni do ali Tuhan upake hami di bagasan tikyon akka hamoraon ni pamatang nani lehon mi Tuhami ulopit tami matangan nami ali Tuhan laho pasahat to daging dohotod dinami diri nami ngulu nami ganuk marsada-sada diaka perbedaan-perbedaan asabu yali Tuhan
saluhut na hupatu pahami, holan pamorahon ngulu nami mamuji ho, marsangak mau. Sadarion ro disaliling nililing na, jalajakon mahami alay Tuhan, di nahupiliho kami saluhut parbuin ni ngulu nami tuho, songon pamujion nami di minggu keluargaon, alani alay Tuhan, buka roha nami, mangarimangi, dohot makamulatehon, gudang ni pasu-pasumi Tuhan. Ramoti hami alay Tuhan akaruas ni huriam di namulak kami sa bagas joromon, pamora mahami di bagasan hatam dohot pasu-pasum. Marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangiak kami tuadupam. Amin. Tapuji Tuhan ta, laos tapasahat ma, peliat.
mandang doa tutu. Martangiang mahita. Ali di batama namin adi banua gidjang hodo haroroan ni saluhut silelehon nadinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian dan ilion mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa upar hasyak kami pilihanon pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami godang ni silelehon mitu kami. Asalam girgir hame madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Asana ni leon ni omniro di pamataku. Asanon kodoki sa pinarbadia magwarmu sa Roma harajon. Sa isaut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Leon matu kami sa darion hanguluan siya pari. Si sambadusa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namardo sa tuhami. Unak kami tugiyo tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian Tuhan di batang. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala de pasaorhon madamena tutoddi munabi. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.